Hello, mga sangkay! Welcome back again to my mini vlog. Sugad han nababatasan han maghinatagon nga mga ninang, adi kita yana namumutos hin mga regalo. Sana all, ninang. Balitaw, mga sangkay, diri ini para it akon mga inaanak, para ini it amon mga clients. Para ini han amon mga suki nga mga kliyente. So, hinay-hinay ginpa-practice an kada tuig nga Christmas party, ngan yana ig-uupod ko kamo ngadi ha Palo, kay adi it amon Christmas party. So, adi kita yana han Holy Land Group Christmas Party didi ha Palo. Sugad karisyo ngan kaaringasa ini nga grupo, diri pa ngani ini kumpleto kay 38 kami nga tanan nga kumadto ha Holy Land, pero ini waray ngani nag-30 an mga nag-attend. Pero san-o pa kita humirayo, i-share ko anay ha iyo kun ano ini nga Holy Land Group para ha mga diri familiar. Ini nga Holy Land Group is pilgrimage group ini nga kumadto ha Egypt, Israel ngan Jordan last March 6 to 12, 2023, san-o maggera an Israel. So, ini nga pilgrimage group, exclusive ini mga taga Leyte, taga Samar. Puro ini mga Waray-Waray. Ngan 12 days kami nag-inuro-uro food. Balitaw, 12 days kami nag-inuro food ha Egypt, Israel, and Jordan. Wait, pamati anay kita it mulay. Siomai. Siomai. Siomai na kayo, mami. Ayan, thank you so much. Sige. Ano ba? Siomai, siomai. Siomai, siomai, siomai. Thank you so much. Ano namin si sir? Ayan. Thank you so much, sir. Ako naman, yan. Mayor! Consolation prize! Later na, kasi may pa-games pa tayo. Okay, ready na? One, two, three, go! Ano ba yan? So, sugad han akon na-mention, 12 days kami nag-inuro food. Ngan hiton nga 12 days na-build a new friendship, nagkakiriklala, ngan adi yana, nagki-Christmas party na for the second time. Memorable ini ha akon nga Holy Land group, ngan Holy Land tour, kay asya ini an akon first out of the country nga travel. So, at the age of 29, nakakadto ako ha Holy Land. Very blessed and grateful. Siyempre, diri mawawara an mga pa-games. Asya adto kanina nga nagsisinayaw-sayaw nga aton mga ka-pilgrims an best dancer. So, an nagdaog hi Ma'am Bebs. Ngan, of course, may-ada kita pa-raffle. May-ada ini consolation prize, tulo nga gift. Ngan an aton major prize is round trip ticket Tacloban, Manila via PAL. So, duha ini an nagdaog. Enjoy na enjoy talaga it aton mga young at heart. Last year, may-ada gihap ini Christmas party, waray la ako naka-attender kay nagkalakat kami, kumadto kami ha Hong Kong. So, waray ako naka-attender. Luckily, naka-attend ako yana. Share ko la, asya adi kami ha Palo kay hi Mayor Martin Petilla nag-host hini nga amon Christmas party kay usa hiya han mga pilgrims nga upod namon ha Holy Land. dance number, intermission, sadi na kita hit highlight hit aton Christmas party, an exchange gift. Asya ini it nakaka-excite nga part, kay baga makalilipay nga nakaka-excite pag-abri hit mga gift. Ngan kahuman han exchange gift, nanhatag na hi Mayor Martin han iya regalo para han mga pilgrims. Damo nga salamat, Mayor, han pa-ham ngan pa-wine. Well, sana all. Ngan damo nga salamat han amon mga ka-pilgrims. Ngan dinhi na nagtatapos an aton mini vlog. Thank you for watching. Please like, share, and follow. Bye mo.